Kanye TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Mambenge mwanche murigereria Ndizi TV twagukwanire andonsi so guturigereri kurwa ngabwakire bya nyasaye no muya otwancheire nande twayumeranire asili tukolinde litukolia Jumatano ime ye TV ya obwanchete obwansu bomugusi nigo twakira nyasaye ngambe yamana senge nchato igolire bono mambia kwa nyolire lingana korwaiga nande bono twabwatire steering gokoira nande tukorunde gwikachinsa isato chabono mambia ekero tukugochakire litukuri aona gokorirosera asenjera ya maridadi kigima kurugiga ase TV yao ya Ndizi TV ebuna botambe ni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita na nje buna botambe Brighton makoli one tukwirali bagiria bene gukwarigania ndonse asoberete litukuni ya Jumatano elinde twakwariganira litariki 22 mutinyo 12 umwaka w'ekiru 2022 no yomo kera matuko amendete kuminyo komone ndito koro umwaka oyoiga nandi tutigarte matuko atatu tosoya ase Christmas gusabere kiana ramisi na ichuma ke Christmas ikare chuma mosi igo mwanchu murire andonse asoberete nigo tukwirali bagiria bene gukwarigania ime ya umuroburi bwensakia ase station ya Ndizi TV nero obwansu bwomugusi ndonse asoberete nigo twakwarani twiriri bagiria bene gukwarigania ime ye studio Waigo mwanchu murigerere na bogo tubwate gwethera sensemo ye mitandao buna Facebook tonyore Ndizi TV News, Twitter notole @Ndizi TV News na baigo YouTube notole galia live buna Ndizi TV News. Balwansi mogo tuligere kuro chinsemo au chingongo au minute yensengi makere kona yensengi ma towakangambia yamono kigima nande twakwareganire bene ande kurugega se mesa yensa kiato kugwaneria Christmas yekia kiribusyo ekero guchikolia ni familia au twagutake irama ya kigima kianda gya 10 igobo igona bogo tulikira aso tuligereti kurwa gwetera se namba yesimi eyuere ase TV yao otomanyenga nkayo tobwaterete kurwa nkayo koligereria ensa kikurwa morobulyo mokonke kigima ime TV ya ito bwanchete waigo togotoka ase pare nene ya Kisii nyakoe ekerota ito gututarira sengencho ntuntu anchete abageni bagocha kero kende ni gobwate amatangasao oganetie obekirwa sembeo ntokorosa kogotebya ngaigana onka Ndizi TV bwansu bumugusi tokubekera sembeo anene mono ebinto nebinge bigokorekana omoyega bw'echinyangi oemeyega ao ebyombe chilonge mubwata matera basani totarire gaiga asa magacho a new Brighton apartment ase pale nene ya Kisii nyakoe motebanga mwatigure magega libagana lieriga free of charge totarire kagicha elite quality ya oye video ebe 720 na 1080 nabotoko gochesera kurugaiga ororekana maridadi buya tonya kwerera nga ntuli go support chi talent ngo support tulige ntogokora no toretera ntunto kumanyase bagotoka lakini ntutu akomanyire ase togotoka igo ase mambia bono manchu murigeria na mange twakwariganire kurugaiga sensemo yeito ye studio ekero twakwariganire tie amagazeti buna butambe amange areime otagania komo chako kurigeria na ndo yategerere ntubwata mangana maya senchira yobo ikiranu ntubwata magani ogocha ase studio ego chikoragensa mone nusu ya bono mambia sengenchora niri tukolia Jumatano Ritukuria Jumatano botambe ni gutugwana Chisemi ime ya Gusii amo na isiko ya Gusii gono ritukuchikora ense ya meno sumutiro nyoro mogeni ase studio ni tukwanira araliara Chisemi ni no nda jiskuru cyanya chikobungu chinde kobungu hirelere chinde kobungu hire mambia karabana baligitiko cha somutimo komoke rinde bachikwirana umwako goja eye January igo mwanju muri ntuchu mange twakware ni gotebyo bena intwe
goika omweli nyurane biasara na bakorta biasara bindi byonse obunjori bonde bwanzu buli okorana ne duka yawo bwate buna ne nyagitari yawo bwate biasara bindi byonse bili obwate nabo kubireta agende tunyato korariria ekyara na ni gotageta bonjori abagori bache aseduka yawo sase biasara byawo igona gototara sicho bishito buna sara ikire kogotebi onya gotonyora tunyato kugamba monae torena kitoko beka obunjori bwawo asembe oboigo no ene litangazo lya bali batonyorire kiagara no gani kumanya abairi bali bare none Chisemi bali barande ekero mwenda gukora imiroberio yogokia nyagusira na mukora tari tangazo rino oikase student twalibeka asembe wasenjera ya bene iganda onse asoberete nigoto kwa ni kiare ine station yao nigo yagire rinde ego konye ndi tosemani ndi tunyato kumanya abantu amangana ao onyorena ego nigo bantu chikwanda sama gasete karotwa chira somutumoko mokego nande onyorebuna iga etoka se screen etoko baba bere kolende mu producer ituna rocho ni kebati nero yo endete ko ba wish di Christmas yekia no mwaka omoya 2022 nigo tokwenda se studio ndeto kwirana tumakwenda wikase amagasete torena ali airu oborito. Wa omurigereri nechinga kichinde chingana to kwirana ngambye mono watare na ituguru twachagetegeta seni Ndizi TV wikiraboni gatu ikire gaiga nyaso twanchire twatare twense bina twachagete paka bana igatu ikire gaiga twasoire omoya gaso asoire boni gachinga kichitura tanga chinga kichisuku nabo igo chinga kichu mwaka omoya mwanchu moni togo tengo tware esuku kwengia nabo igo tware mwaka omoya muya 2022 osika bamino ancha bamino nabo igo kerege ko bwate sangana bamino mnenche brands aginisena nakobo nabo igo kurwa SMS yamangana mo Ndizi TV na MS yomuroberi bomoga none nitogo tigutwari chinga gichingia nabo igo otware esherengia nabo igo okorekere ndo kiago bunoganetie omwaka wankyo. Happy New Year and 2022. Omwancho murigereria korwo omwaka ochagete nande nkoero ogochi nyasaye obeira mo naintwe twabeire mbeo asemeti nyebere boniga buna Ndizi TV obwansu bwo mugusi igo ngugwakira mbuya mono asoko genderera koba naintwe gotorigereria na gotosira ncherende yonsi eri kwanyarire gotosira igotorororo okoba yawo na inche buna omokori emeremo Ndizi TV nigo ngukuganiria Christmas gosesuguku engia yo mochengo naende buna togo chigokoro omwaka ngukuganiria omwaka omuya obo omorembe na maseseni amange buna botambe ngoteba eanche bwanchwe igonkoro kwa Janet Nyamwamu ndo mochokoro Nyamwamu korwa alibu machoge biamono. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Majumbore na nini goto kwira go ikase amagaside to ma kumana ali ai robot to korende matotora ndabu ni gobono tota te kusababa tereba baito kusaba gendi bechigali ime yensi to ya Kenya koba maiso anene krori to kuri goro kwaro chebino mo basukano no beta sense meria Nairobi Kangundo road ya storo chebugima abantu basiritia magima gobono into kuruensa kini goto ko semi bwa bene just chintereba anene kera abantu bandete ko chase emeiga ye Christmas bago travel koru chinkongo au go chinga igoni gotoro saba chintereba chibe maiso nando nyoro na tituko dia mwiso nde gali ya turungana sensemeri ya nyataro tukarora abantu bakonyora chinkoma igono bosemi go chintereba chitu bina chirende osechi chigende chigali buya na abantu baitu tigababe maiso ekiagara go si yubugima nande karoto rigetu chi Christmas ni gasi ngana makongima igo abatumiki bonse be chipara ndonse simwabeta
renda amachiko yepara egere motori amagima abantu bambuka omwaka mbuye karo gutambuka omwaka naye gwakira Nyasaye ng'ambia mono una botambe asensemo ya no manchu murigereria nigo mbate gazeti ya The Daily Nation buna botambe ni mbate gazeti ya The Standard igase gazeti ya The Daily Nation page ya motukigimane ng'aneire oborito bona nigo muraiwe kiama kia ANC Musalia Mudavadi aumeranire gose aswananire amo nabali bakwa omuraiwe kiama kia UDA oyo baigoro mokonyi bo muraiwe nse William Ruto okoboko asogo chakoyeria bill eliegetiwe ase bunge nigo ababwatani abo ba Mudavadi na Mudavadi omonyene batebire mbali gochiwanchira na wetia bill eyo erengete gochako korosia obwamo bwebyama nigo bono bachiramo na gotebanga eyo ningana etari kubachira bya ande nigo batebire okorosigwa kwe ebyama nigo korengete gucha kwa abantu gete ase abarai bali bakurigia ebirogo aho gucha kuba turarukumuna chibonga point yani ebyama mbirororo bise ko korosigwa chi coalition birairo burai aso buraisi bono nigo obomo bwa oka bwanyariko bugwatananika ekerotoroche Musalia Mudavadi na Moses Wetangula Ford Kenya barabo bakandirenga ebile yumbatageti ete gwetera sababwatani babo na babunge babo boigo Kalonzo Musyoka nigo twarorega kwa okoboko engane yunga enyariko bakegwetiwa igobono okobagikana kwarorekanire asense moye bill ntorateba no kwanyare bokoboko gose gutanyare bokoboko bill igayegetiwa ase bunge litukoligoro eyera kwani litukolia rero Jumatano nero okobagikana kwarorekanire abwase Moses Wetangula na Mudavadi bagukana ngambali wichikwenekia yaetire kurende Kalonzo Musyoka era tebire nga nigaguche ko koboko engane yo gwetera ababunge bae egere inyare ko bakegwetiwa egere byama bichikonyara ko babikorosiwa ase obwamo gose chi coalition ayo mona yanda mangi naboko yanyora se page ya 4 ase gazeti yiga ya The Daily Nation onyore buna deadline inigo ebiri yetagete korosi buna indi obomo we chipati takirego je byama bitakirego chamo iri birose coalition iri baguchukurwanire birogo bose kero ke president umwako goja bono nigo eringane iri bigo ndiro boritase gasedi ya The Standard ya page ya 5 ase bono ababunge anene bali bakomoko boko mokonyi bo muraiwe nse Dr. William Ruto na bali bakomoko boko Raila Odinga muraiwe kiama kia ODM barorena nigo bono kumusana na kwene kiwo konene ase bali ba Ruto bali bakomoko boko Ruto bateberuna nigo epirie yajete bwanko mono nande terabe kutene ningeta keriko chikokorwa barabu bagote abona neta kere skubosyo inde banya chinga kichabe na chugo jigo discuss gose kukwanrenga ne nigo barangiru kurwase elises gose mutimo kukonyo abatu adi bwe Christmas korinde bakarangiru go nande ditukolia rero bachikondera nege karo bunge elibandire gukwana amangana yoroche bina bano Musalia Mudavadi na Wetangula basoire asensemo ya Ruto na Gideon Moi na Kalonzo basoire ase ensemo ya Raila Odinga gobano kolengana na omo bunge o Kimiriri Didmas Barasa ni gawote abuna etamwe yogojigo ya nomination ni gegojigo affect gose ni gerachi koirire byama biriye bike bisiri obo maruvu bwabo gosembi uchikonyore bagali ogosoa ase serikali oni otura chikukanya litukuria rero torore na kikimina neki uchikondera ase chibunge cheitu kero bono kwira na sika sedi ya The Standard ringana liire eborito gose ringana limwa mundiri buna nigo gukumi kwanyare gokorerekana maega y'abanyanyimbo kuruo borori igoro yogoitwa kwa omoroya omoroya yomo Willy Kimani oyo nyarete kagoitwa orenge omoroya nigo bono abasigari banyari bakogendera koru umwegereri bweli chiko oyo nyarete kagoitwa bona abasigari nigo besokire banyari bakojaka koru oborori abuna ngaki oboityo bwakorekanete kento kyanyare kego ichani mona abakenya anene kero abasigari abandete koru oborori bwabo amangana ayo nigairo boritase page ya 5 3 page ya kianda ne page ya 10 asebono abanyanyimbo banderete koru oborori anene kubwatikana no boiti ibwa omwegereri w'elichiko Willy Kimani amono montere boye amono muwake no
no mwana boda boda bono amono ne client kiaya ale kwegerera asekegambiro enyore ngomenya nyimbo yo na nyara tukobaga kuru baroriri tuko ya mwisonda sekegambiro kya Milimani ime mucho Nairobi abu asate betenga no arenge nanda karora kirege ntukaligia akorekanete go ikobo ityo bubuga ikiranirwa nganiga etulia kire shilingi 15 chuka agatebugunga akire kurende bono obarori bwangere kurwegwa anintumetenga abantu abumba chikonyora obwene bwabo togosuka gochimotwe nigo tokonyoranga siasa korwase county ya Makueni bono nigo ekworo kyabuna governor o Machakos Alfred Mutua olio Kitui Charity Ngilu nabo igo Kifuda Kibwana oyore mo governor Makueni bono nigo tayare batara manyanga ningo bagoche kokoboko asubura iyo bonene bu mwaka ogocha nigo basinyire gochora gatiyo mokonyi bu murai bwense William Ruto amono murai bike makeudi Raila Odinga lakini kulende batara na cheki nanga ningo bagocha kwa okoboko nigo batebire bagocha koena na abantu babo kuruolio koligia oburai bwense wetrase ekiama kya muungano na maendeleo chap igo baguche gochora abarwanereria ubonsi kurugoro mpaka nsepi minute mpaka award osomo MCA nigo batabirwa chikochora abantu babonsi ipi egere bachikurwanerera ekiro ekyo guikabano mbara decide ngani ngo baguche kokoboko Mete butambira kikote na siasa ni gegonchoka na nime ntwara na mataka Charity Ngilu ngo na nyaraga go tebi mukonyibo ani murai wiki amagio DM nangu chari komo okoboko ntwara ko enda no mekutane karo mo oyo nda ko enda sensema ya ukambani kora turi Charity Ngilu ga ko genda umuntu taramanya buya no mutu ana kwandire manangu chari ko Raila Odinga okoboko muntu okonya utara kwana no yo Makueni Kifuta Kibwana lakini ando igwete na batebire na mbara mwa simbara rango bawo chikoko boko bono ntuno kunya torore na ngaki batara munyure na aba sensema ya bukamba chikura karonso nguru ara sensema iyo nena bako nero murayo manne kurwa sensema iyo kiriara ara nyare ko bangusa basoe na bokora na bako boko bono bara chole bamanyena nando nyure na Kifuta Kibwana ene tentunda ya kabira ukora ase ko begero gavana na no Machakos Alfred Mutua nene chintunde chai na ndora na nere na ronji manifesto ya yuchukuri kero kyo president meyense yetu ya Kenya ina yona yebiro asensemo ya siasa kato kusuka bosibono ni go mosajo ya machire go ikase kikambero ekenene court of appeal eriko manya ose eye maega yo mosajo yo gotebwa kane chishiringi chimia chiribu chimisano na ibere kubwatikana na nigo gochiase omurugi wae ex husband kadora tena omurugi wae naso ex husband omurugi wae naso omurugi yabwate ni gaso kerto musaja ni omukara munyometo kurasa musaja onde bagotena damages chikaba bone kikambiro gikamwa ke fine yechibese ejo kamate yakana kurindo yochira se kikambiro agotena chibese ejo jire chinyinge mono takonyara wakana chibese ejo Hoige karoto gosuka gochimotwe ase gazeti ya The Daily Nation bono nigo serikali chichi county cha ngaire kubeka Chisemi asa masio y'abantu bali batali kwenyara buna abana chichokora abantu abagotu abantu bali bamenyete no bolema na hawkers bali bako nyagwetana n'ebintu etaoni gatigati neji family kiri chintaka kitali kwenyara yene emerobere omoroberi ochakiwe elioko konya abantu abayiga nako baana barabuge ntogeke anene manekero torochie ase sugukwe yue kale amatukabero katigere kurobono ali tukoli igoro abana chintakana nekyombekeri kia welfare y'abana ime yense ya Kenya nigo bomeranete ase asensemo ya State House abo asebanya artiko babago korerwa party na kwa webiegwa aho na barabu banyariko bakwego kebuna abande mete Brighton ekero ngakiesu kuya ikira nande igoro monto mutaka tumaitia sogo chakera na beko ba konga na kyo tebia bana bawo asengichina barabu baganyirire tenga na into sugu kuyabeire kolende no mogoko monene ekero chi county chindi chiesokire na kumanya chi family chiri chintaka chitali kwenyara abantu bali bamenyete no barema na kuba kende na barabu bachi gosherekea igotogota benge suguku nenga kiyogo sanga timedenge county eto ya Kisii ya Nyali kubanga moroberi onde igoko konya abantu bali babwatokonyora wainse
kero kenda bana chintakana batarira abantu gochia se children's home na baburaka na bataka banyorire kende gose abwarati nkomanya kolende county chinde oroche county ya Nairobi mbacha gitigoro abwasi baumerane tase nyumba ya State House ase county ya Kisii asa matukaire gose miaka ya maiga ngoro na ringeno mugavana na baraibane ngoigora bani ngo kibali ngo mutibwe Christmas ngagete na Nairobi nebekire ntoma osenda yaro semambia serikana bokonya kebegete emiroberi ya bene ando yone na barabu ngora akonya bali abantu bali batali kwenyara ngora bale Christmas yonto kumanya na kyumwako yo miroberi ki babegete no gosemerwe to namba begete miroberi ya bene digo chikwena kebuna bali batali kwenyara ngonya barabale egendora baru bakubeka emboto kero mete Christmas ikimuntu tabwati nero takera sirumono nabakonya no bwate igono okubori kwana ko bwate ka kikonya uri utabwati ko nande yo mte county minute oborai bwens no nyeno mbunge no nyeno MCA no nyeno abagambe chief and assistant chiefs nabo bamanyeta abantu bali mono asenge ngonyoro lichinsemo chinde muraigete ongeire kwa abantu lende gento banyore mono mona abakoligichikura nabo bagwetanana egere bakonya abantu buna butimedinga babayire kende ogora mero nebeke ngokonya bano no mugumele ku county ya Kisii no nyamira na babone chinka kyabonete goika no na bangina abachane mbaro no embali bare 5 matas na ninga kiena takirko baikera inde nero usanga na baro manyame chando kibete iro makumuma inde nero beke meroberio ya bena kikarte na obisi chonzi nkobeka bale meroberi baro na bose baikerire aba bale nemechando kirto uskabasi ko ikase page ya kana sekasedi ya the standard ni bono emeroberi ya bene ya bekirwe eriko imukia ebirengo bya masomo ase vocational training TVET college au buna ina Kisii National Polytechnic emeroberi ya bene ya bekirwe eriko ene kebuna masomo ko endera school eji boigo ekero bono chi transfer gose aba chi principal abalimu abanene ase school eji TVET eji banyari bawa ku chi transfer banyari bakunganyugo chi school au eriko ene kebuna bokoreri ngo change gubore gose ngonjurire bore ase chi school ejo kokwana buri tukuri goro omo cabinet secretary omo wasiri bwe Chisemi church magwani gatete buna amaunchuri ya balimu abanene gose chi principal wa ku transfer go chi school au nigago chikoreta amaunchuri au ase chi school kolengani gatete buna oko wasuki korwa ase station yende go yende nigo erigetina go chibari koimukia ebirengo bya masomo ase TVET echi amo norongo rwa nonyere na gusi kwende yeto vocational training center TVET ni gebintu byanya bikobekwa kwa rubwa gachibondere talie abane bagosoma mono unabono Kisii National Polytechnic Deputy Principal Grace Mauti nigo bana niga promote yugo chikoba e principal ya Polytechnic ya Kisii ibono ne mo deputy principal niga kiniwe kerogo go chikoba mo principal abumbu yakigima boigo birengo bichisemi tiga bimukerirwe igoro kuchinsemo chonsi goruchi school no nechi boroso otira chi secondary chi no ene chi university mpaka chi college nalio amasoma ara imukerirwe igoro tonyora baraiba mambia ando nyore university to ya Kisii nigo graduation ya tuigoro graduation ya committee 10th graduation ceremony ya koletwe nonyere ndo bururu ba COVID-19 boro mpake baikeranete abange nigo baringe asenchera iyo mtandao gose Zoom abwase bari ku graduate igebirengo bichisemi tigabi mukerirwe igoro tokarura omo vice chancellor akama agotebanga mbachiko kora okubwatana ne University ya Minnesota imense ya America bakinire nde Chisemi iyere bya ingebirengo bichisemi tigabikine gusiye ito na into toba bantu na Kenya ngima asenge ncha bantu bamenyete bya nabantu balieta masomo babwate semi karato gusko uchimotwe oyo minto nigo tokwenda gwikase chinsemo chia para abwase bono amagori yobosombi akiniwe bono abeire doubled onyakonyo muntu okuruchi chiringi chimye isano bono nigo kurwa elifweyemo nigo kurwa elifweyemo igokuru chiribibere asengenjo yaki abantu baichoire para abantu ngo safiri bale kugenda ase chinsemo chia mashambani go chinsemo chia lisabu
bono chinsemo chia mashinani abantu bang'ere kogenda bachikoikerana na bamwabo egere bachengere esuguku ngaki esuguku bono yaikire bono abantu basengenje bamete ng'anto goika bagende noanje notancha abantu ngusafiri bali kuru Nairobi gochi Mombasa gochi Kisumu Kakamega Nakuru Kisumu Kisii bona mabuli amentre n'abantu goika barwe asengenjo ye Christmas bono ndoche ngachikonda kitako chikali kusuma elinga ngaili neligesa kulende efya kangati ya mente mtu brete ndanga femente trakiri baro lende neli na baro bumete abantu baroje n'abantu goika banyale bago travel kusubanya bago tarago chiase enseme muja sinde anijero na train egali yo asijisa mjana Nairobi goji Kisumu nigo ichire mono abantu ichire mono ko baka nonyene chindege gabatebire koruchi buses buses ne chindege abantu nigo baichire yani nkere trip abantu baichire baganyererete ngandie flight yane ko bandi ndie nonyene email abagotumeka email ya ebintu byaro cyo basombe wetera samache abantu nigo bakaine bono efya nigementete unyore buna ereriwe ye gose egari yo murero kurwa sinse bujana ribuji Kisumu nigo yanyarage ku iguru wike yamo ya nandi ye iguru kabiro nyore nige koro sana kolende bono nigo bagotena banta bange nigo banyari bagopuki gose nigo banyari bakwira mabaga ereriwe ye nige ichire gose gari yo murero nige ichire goika kitarike 30 neyemo igo nige ichire umwako yo mugima abantu babukire igo tokonyora ibaga nonyene chigari igo chibukiri mpaka 25 iganye gukuru Nairobi gocha bosongo auna bahati sengeje antu babugeti mpaka 25 igo korana injira yo bosombi netakere ko be unojibuna bono egetange na kero kitakere ko ba kite no eno mucho bosongo ga abantu toira matoka ituchi abukato emesi mananasi ento takere to tuare getange ga mwete empatete ni getange ngi atakere gweta kero chugweta ensemeria nyamira ikonge moyo kine bone meroberie serikali ntumete na kabo sukona ntu akire ndo Brighton ni getange kero kinge chekebe onye suneka ya itoga ngabona anto bagoro Nairobi bagusuneka anto ntonya goichorirana bono roche suneka airstrip na bera ali esere bono nto kumanyanga train yaro nenyare kana boli nabe konyare kana era available because omaite kanto na ko Nairobi roje mpaka Kisumu nando pete train ise gocha abantu nabangi turatura beri mede na buna inje Brighton tingo ndege tingo ndalia gosune kuchkolina ndege igotinda tena getingia gacho lakini train ise goita chiabukato ngosajire mananasi kirigendo na bako so mimi ndiko tebanga train nige nabe kunyarikana so price is affordable kubwa egetiki ndege wase bono nabera because ibinto so imibunole na boko sana buti mesiwe ya mitumba abantu bayandege Nairobi na oirane nande gusiga within jita ikajinge director itu ya producer itu ya ikiri mesiwe ya Nairobi nande yairanire ose to gokolesho ominyoka Nairobi ominyoka Nairobi nande sana no ara igo bona serikali itu ya county ya Kisii gaki bugaterana egera tonyore na intu igetange mbate bangweta kiri konganya mira ya itu na intonyora obosombi bobe asenchira ya raisi Karto kuskabosio go ikase ego sasa ikase ya standard se page ya gatano monigo bono serikali serikali counties chate bigo se country ensi tu ya Kenya chate bigo na change enchera chiganete ku approach go se ko kwanira abakenya inde banyare bakanyore chanjo ya COVID-19 onyere buna abantu mbaranyore chanjo yibuneta kere kunene nigo bona basemiwe experts go se abamanyi bari bamangana ya chichanjo nigo bona bodi serikali ne eliye mbinu encherende yoko tebya abantu batakere ko betu chanjo yutari asoko babetereri nigo baterena aba ni muri kibega seti go se expert ne badena abantu mbali willing ko betua esindani ekolende ne eliye serikali tarabeka meroberi ya bene na enchera yoko kwanira abantu abanyara bako betua esindani go se chanjo ya COVID-19 nigo bona COVID-19 nigo yanyalde go se nigo ebinyi bya COVID-19 ebibiye Omicron byanyari biko ko sense mono anene ekrobande bona sisitu ya Kenya ebinyinyi byaroreka commenta mono ase buna igora abantu gutanchi wetanirwe yamo banyatu bagotware ebinyinyi bya COVID-19
COVID-19 ikinarigia twariro kosereria ane nande karoto bwate omusimbu wa Christmas abantu barete kubwase bande gutara muntakuru ku Nairobi goja bosongo jiaria anda abantu barete gutara bange engane yo boigo ye pandemic nigairo bulitase gazeti ya The Daily Nation abwase abamanyi banire buronge nga omurindo gatano nigo kageire gucha gucha nande nigo gucha kumera gosiko ko infect abantu gwetane 1 million 2 wana nigo batebire nga omurindo yo nigo rabo goika omutinyo kabere wo mwaka o 2022 igobone minute ojiro already asengenje bono rojanye gokobo mpaka omutinyo kabere umwaka wo 2022 omurindo gatano niko batebire bono nk'abantu babe maiso abwase batebire nga gwikira bono iga ense ya Kenya niko abantu banyari konyore change yo ya COVID-19 abantu 8.9 million kera serikali minyogati iki target ya 10 million omutinyo yo taraera rero ne kitarike 22 igobona matuko na makesa na tukoro mutinyo 12 abo igo ebinyinyi bya Omicron abantu barenge twigoro abante 24 batugete bale nebinyinyi bya Omicron eyera kogoso gutindinga bado COVID-19 nigagendrete kumnyokia abantu bense ya Kenya na batali Kenya yoka chinsi ensingima abantu nigo bagendete gwakwa n'umuchando yega igeki kere tokoro mugusio minto tigatubwatia machiko a COVID-19 nande nigo yarorekanire nga abantu abange bono mbakari gwesoke bagende no nyagitari eyu tali kerokererie kia lakini omete COVID-19 nere expensive anene karo montao chikopimu nyagitari goikaka nebese chibese njita girwa kanurinde kwa magopimu bune kaunti ya Kisii machine njajete omete na gopimu ngora mandatory meta marui na regero kana nyagitari goipimu go check lakini COVID-19 esa na kikisakali ya tebi kuna ebe kemeroberi tanganeta kene karo montao nyagitari alia ora check gura lengu na COVID-19 ya monyori na abantu abagonya babetirwe chap nande basidia magima talina ne chap elia ne COVID-19 vaccine elia betwa yageroko nabakonyore gero muntu yako betu vaccine tara lengwa mayo sinanye bwato stabwa obetua lakini konyora ebinyinyi bya soya somobere byanyona byengire no ena chanje umuntu abetiru kobono ne serikali tigebe kemeroberi yabene ena kibuna ngaki abantu batakere ko chanje umedana abantu batigire kubwatia amachiko abekene wisara yabachanu na sikwisi abante to kwanania entezo kora gari toguchura igoma chiko tarabwati gomara wachi kotema kubwati abieka antu bakoteina nayo roji onande kwara naki nkingokora tigari to soigari me to sukani nike mwane ninje ngoja gokonyese ninje naachire omonto mwaso iga oike mwao igoba no manchubulire nkwira na toraseke kekerebusi tigatorenda sense moyende studio tokoirana tokora korerenga na rariale asa magazeti yeli tukolia rero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umonchu murigereria buna botambe twachakira munaye tugachaka munaye tukegokia tukerigereria tukimanya tugesomia buna bono mwako ogochiko era andonsia sore igonkoganie Christmas kio mwako munya gokoria mandasi gabo obekaga chumbe kanyera gachabati goro cia kango kakaiga toso embusure mega turagire happy merry Christmas and happy new year eterane bakondoka Vincent Onyancha Asamarieta Eriete Kennedy Mirieri Kisemba Kuruari Nyansiongo Nanjirende naikaga igase Ndizi TV kuganeria abagusibo sipia semwabeta asetu chinga cheto chire chinga kichingia kiera bono twekirenga kiye Christmas bana ngocha barenga bairi hao nonye meyega mugochi gutwara mobe no morembe mutware muragere buya moetanye nande bono kurwa guna to gutambuka guchumwa ko omuya obe no mwaka toko soa ore no morembe igase simwabeta bakusibon simwanya gitinga tia tubwaterane nari turagore turagendere guchumutu
na ndichinga kibune chichirega na bora nyore nambale batari betenyareti kora nyore na nobwate kende na boko oko umokubwa mogosha na boko rangeria muntu musinyaine mote binchuga iga na rito tubwaterane na bintu korukale na botwa gasibera ni nonya kara togokina mabere kigwa gasibire kurega kombe goiko kwa ngoyera riyo yomino na mokoreki na re usiba kia tosiberanie na rito ratware esuku ekorete kiringia obochenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokuria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatirana na banyagitari ao asumurubirio bwokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigererie omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gaga tokuria na rira tokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kebocha buna botambia ngo batabinga yanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengererio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka na koba ubwonchoreria ububokororekana asumurubirio bwesabaria y'ubwonchoreria nigo tukwimanya amanke iguru cyugo chako ubwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubwonchoreria bwibirenko bigoro mwanchio muri na kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanjwa nejinga kichinda to kwariania ase katwanda so muntu mokema ntoira nini to kwariania tonyo kwanda so moroberi bubwensa kya imiga taseni kya Ndizi TV nyoro niri tukuria Jumatano gato kwariania koro to gachagete chinza 12 wikaboni nyoro ni gatora sensemeri ya magaseti katwanda tukuria na ali airobori tende tonyo to kumanya ntonye egasiti no gochuteria irinda kwa machukwa gore gaseti ya kwa manyana nalali ale iminto to kwali airoborito gobona sigaseti yane ye standard irimbata soko kwana ni gobono fees gose agent chiwasiri abarokwa bakuduli banyana bakora matemu imeyinsi yetu ya Kenya chikagiriko chikokina samatuko alibosyo aya maiga yekiombe kirigetenenete amatemu kya NEC Kenya National Examination Council ko tayuna niko getegeko chikoreis chibesi nyinge mono gweta milioni 50 chinuguta isano nemo eriko ikera amaganio ali kiombe kyo kyabekire erikwene kebuna gochikere kobeke merubiri abene karabana bagochikora amatemu gochasa matuko ale bosyo yo niko badebuna chibesi njitakeri chinyinge ego minute no muiboli gochare gosoyo ko ngochare soyo mobuko erigo kana chibesi nyinge gochase miaka erebosyo aneka runyeruna abantu cyaro kora amatemu mutinyo gatatu mwako gocha abara banyari bagwa kana bakana chibesi cyabo kulende abaho chikubwatia niko barachibokana chibesi chinyinge mono kolengana niki kiombe getegete koleis gosigete chibesi chimilioni 50 chinuguta isano ne mase miaka 5. Oigo mwanchu murigereria ase gazeti ya The Daily Nation nigo bono alcoblo ego cha koira na ase chipara onye ebunge nene kego cha gwetia umswado yo na koyoche na koyorekebisha onyore egento kerikyo guterera gose karotindete alcoblo yuna yari gutumika kinga kichamaega nonya konyetera itigwa bwikira nuko ba lichiko
ria Traffic Act 2013 ndira kwenye litaraba lichiko bwikira no nyomba no ndiraba bono nigo muswado yo oikigwa se bunge no mubunge Otiati okoro kwa Kasaiti Kamuket abo asate banga aba chipara abantu nigo bakora temi basukana senjira abande kero kende eme basukana nerera tange kera kintu kwanyora abantu babande nigo tindete gukurundi abantu bono nigo muswado yo gochwekigwa se bunge na gukwanirwa oise gocha weta bono bali baratoke neri mocho lyo gotokanga nigo batindeta abantu nigo bagocha gwa kwe fine shilingi chim shilingi 100,000 bagucha wake fine gose kosibwa asechera ange miaka ebere igo bana lichikerio lia alcoblo na bali baise gocha kwirana nikiora karero kana baibunge baise gocha kurietia bano nje libolia nego sokwe boli kwane ngorina neirania enkorratore no empara egari kubuli abante excess ya boli gwetania kerengo andi yeta sabasigari ne kupre abantu bakunyitwana basigari yona no muntu nabagweta kariete kigarakiae akina ande bwanjiru osuke gojibosi lakini bone egente kyo goikopimwe goikorengu utererega nganchete sana chinse cha chisiko chinse cha chirichigenderete bono muna America tongorundi gali para go tindete lakini Kenya no uterera eri chiko no uterwa go so uteru no uterera sara omuntu yokwa go uterera ne natagete omagento geke na konyona na go uterere no bwate ayabone ntu kwa maroseli no ruenyi ebona kwatokere ko uterere dena ya ikire percentage gete no tindete ayenga ingango gento gekogende abulende mbali bake barabe ne bahati ya mangana corruption ko ruga bwesa abanyimba baranyare ko babweso yoro kolende oise konyoro lyo tatagete mangana yu o keimo tagete kolende gasia na ndo tete kokonya magima y'abantu igono chikwenyora senseme enkongu yeli chiko emyaka ebere tali myaka make aso ko berigesibo goswaka ne chilingi chiribu emyemo chitenene chibesa koboko igobono nande mbiyake gusemi basukano nekiane yo mto Brighton mpante me basukano tirikoretu no ena amanto muntu tindete bieka no ena over speeding no ena muntu what stress miro bene accident ari koretu no muntu tindete bieka mete muntu na ro tene kra tindete na ria korore para bia yo tali na no muntu tindete na ria ne ro ranyore accident lakini ne ri miro betige beku ya bene iri kwena kuna lakini ndo mete muntu gatindete na bagutangwa ro tarundiga mete accident ye na bekoba lakini nende otinde boronge nando mawichi wasoe gali menjero gali kuirera ya igota negerira barebi gose muntu ndo gonywe Christmas naye karura nywe tiga kwendie gali kabe nyomba erinde mati minyurana abantu abo bogoritie family yabo ne baganeti tali mesigo borodi abanene ko tebana utamira no bogori mesigo naye no muntu ikiatari mesigo ko ende mesigende none chikoli namba libakonia maru ali nonye maru bongo ngolika barali yanyo bate batoneria omuntu orense myaka 15 na 3 nande batebanga do not drink and drive yani ngana bakonari nabo barakuri nyoye kibungunga kimuntu nabwate gari igomba manyete obobe bwo kwendie gari lena no ne factory ngote yabale na to drink umaye go operate machine nabere no ni ntunto tinda tumaye go jama nabere igandonsi machikandonsi any institution nebe Ndizi TV ano intunto bota machika agotorokereria ngaito gochi anyora machiko tai andonsi binto bono mbigo korekana boronge karodorigeti gochigokora bono ekiombe gose epod forum area rostigu ekorigereria kichikoro kitakero chigwakwa endete kurega ni chikura cy'umwaka goja ekero ebyomba aho bya serikali byaso etaime korwa amasemo ya judiciary bigambero ensemo y'oborendi ensemo ya communication gosoberania nigo batwarite gikaro kyaba bulituko lyegoro eri bari gukwanira amangana ina chikora kitakero chigwakwa ase omo wasiri boborendi wa interior cabinet secretary Fred Matiang'i keranete mo chief justice Martha Koome ikeranete abuna nagacheo meeting osaka bomunyakiro bwe meeting ikorende ekiombe kya IPC ngikeranete aso omusankano yo ase wafura Jebkati yo omo chairman we independent electoral commissioner echa ataigeta aso omusankano ibona maswali nganyarega kuboluna ngakiatachi aso morobelio yo endete kwarigania chikura cy'umwaka ogoja onyorena ekiombe kya rosu nkya nyagi korutwa magena enene kurwa sabantu bari bakomo konyi bumurayi bwense Dr. William Ruto ase batebete buna
asibatete buna mbari gochi mbari na abe kiombeke kia rosiwe nigo ngitakeri gokoboro ekiare kiombeke ro kia IPC kigitene tobachori bali bagateana mata kome kera soirari nigo bono basoire bago interfere osiba sonanira mangana yobochori kurenda abambaikiranite nande kero korora abe kero baikiranite omaete igokorora na bono abana bwe serikali tuteba na bwe serikali tunyore mbaka information and technology CSO Mocheu no alenge Anton General Kiara Kariuki no alenge Interior Principal Secretary no balenge abantu no balenge mpaka Inspector General of Police Rali Mtembai Treasury Chief abantu nabange balengo lakini bone kiombeke kia IPC wetero mo chairman yobo wa Frajikati talengoro gobono kumachikorana na Kenya mbona nyore na bwate sababu gusaga tuma mangana kero kende tanya aro nyara goikirana kero kende agatuma barabumberusiti ase kiombeke na barombari gochikobo tabwa sababu atajireto korende ne rusiti ase ekiombeke karatete na intutu erusirie una barabara kolegasi abo kontuma etina kiera ocho kolegasi okabikusi naba ne agency serikali takeri kubwaterana ekera korangana barbo asumo kutano ebatete na nimero bakobeka bachikwena kebona chikurangwa kujiri no morembe unenjera yobwasi oku bona ne etukonya torire ntumaye ngaki ense egosuka gojibusa na gukorera umonchu murigereria nensemo yobusalia gose crime abwastwa togote muri kya kurikaga nga enambe nyinge y'abantu bali bakunererigwa abasubati n'abana nigo ba bona basubati n'abana nabo bakwenyora ase okobakoko kwa bagaka babo nigo ebikesi binge benyarko babiko report go mwako yoiga abwase abantu bagweta na nyombo monto ita abana baye monto ita na mukaya ando nigo obotukini go bokoro kibuna onye bana mbaigeti goitwa bakwe abana nigo bagotigara bali na maote ali barochi gusengina gagoitwa gusise kagoitwa kurende nigo obotuki bokoro kinga basubati abange no banyarko bagoitwa n'abanchi babo n'abana abwase kesi ya bwango igatwara romo sacho ndikuruchinse mocha nyako ematega nyara ko bakago strango umonginoye amo n'abana baye babiri amanju muri ayukati ya mangali arase chikaseti chito gose achitu akwiro bolito igona na bokwenyorega gaseti yao eno nyara ko somera asubo imigo ukira buno to ikomweri bwa mangana ye chikaseti go enyorere kopia yao nigo to kwenda zistu yakego ne to kwirana to kwiro ikasemesa ya mangana amaya Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkorbogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turinikiringa ikigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cy'omugusi n'umurobyo w'igikoro cy'omugusi uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'omugusi chinencho chinsoni amo noboroso bw'omunyagitinge yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyo mungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu
no mumina nero karansa nabanda ari nyumba mahanya saba karansite naro komya baiseke abaganga abari kunyara baraseme ino Omuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ekigusi eriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'omugusi agano tokurigera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'omugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kitoke moiwe sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umukia yaunchuka nakoba obwonjoreria obubokororekana asumurubilyo bwesabaria yobonjoreria nigo tokwemanya amanke igoro yogo chaka obonjoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obonjoreria bwebirenko bigoro mwanchi omuri na kwaria ririme y'omurubiri bwe sabari yo bonchiri omurubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikidegeka 15 chia mugaso imeya Ndizi TV Obo chenu ni goboro bwengencho muno asubogima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kibara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririrwa gaga tokuria na rira tokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha una gotambe nkubatabinga eyanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV Kero monto nabwatu muganoye kurwe iboretwe guikabono korende ngero aigentekemo kegwatanana omugano yomo guchie sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubilyo no kurbugo sigita guchiase omontonde irionere amanyi gwetoma gwikebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao iriogo korentera enegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere cyabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. na gukwanira na ndo mwanchu murigereria na ndi ninga kingi ya togoso wasemesa ya mangana maya asomorobelio bwensa kya igana nkumanyenga na araria ya akoregete kurwa igoro goika rero mambia igona akwariganire kigima tobam nkumanye na kokumanya amange nche nigonkoro kwa Sara Nyarange ontita.
Nigo toko ya chaka korwase University ya Kisii abwa serit kuri igoro ensemo ya boroki wa baikiranete asomo yegabo kubekirwa chigutwa abwa sabange babo baikiranete gwetera senchira y'omtandao wose Zoom asomo yegabo kubekirwa chigutwa asentunde ya 10 omolikyo ito Brian Sagni Isena na atari tuwika ase University yo na gotwariganiria oroboti irokobwatia Rituko lya rero nigo aboroki gwabe University ya Kisii babekerwe gutwa bene abwa sabageni ao gati yabo mokonyi bo mawaziri bw'ekigo Isaac Kinuthia mo chancellor we University Dr. Mildred Mundanyi mo vice chancellor we University Professor John Akama gati yabanda bange baikerana. The Senate, staff, students, and all other members of our institution, it is my great honor and privilege to welcome you all to our 10th graduation ceremony. Madam Chancellor, I want to assure the Kenyan public and the parents to whom we are accountable to that the Senate of Kisii University guides fearlessly the academic standards of its programs. In this regard, I want to state that our graduates have been well trained and they are ready to serve and give back to society. There's a famous African proverb that says it takes a whole village to raise a single child, which means that children upbringing and training is a collective effort of the community. In the same spirit of this adage, Kisii University community, parents and the government through its numerous agents participated in training you, the graduates who are before us today. For this, as a chief guest, I applaud all of you for whichever role you played in the lives of these students. Korengana na Akama nganonya nebinyinyi bya COVID-19 goturubane chisekta au gati yabo Chisemi niga boroki gwabwo University yo nabo igo serikali babwaterana ile kwenekya amasomo ngosukale bosio. However, despite the fact that research activities were limited due to financial constraints arising from the COVID-19 pandemic and other socioeconomic limitations, many of our staff benefited from research grants and scholarships from various institutions. Boigo, nigo Akama atebabna, nigo baracheko bwaterana n'eki University korwa chinse chesko, ligo sira na kwimokia ibirengo bye Chisemi. Madam Chancellor, in the month of November this year, the Vice Chancellor led a delegation to the United States of America with a view of fostering research, new partnerships, and collaborations. The team visited University of Minnesota, also Minnesota Kenyan International Development Association, MUKIDA, the Minnesota State University at Mercanto, and Books for Africa. Kisii University and University of Mercanto signed an enhanced MOU. The new agreement extends opportunities for collaboration to all schools in both universities. Nigo aboroki gwabo be degree nabo igo abe diploma baigwa chinguru neli bagali ogokora chigasi korengana neri chiko na maigiro banyolire nigo barachekonyora chi certificate cyabo cyakera chitalike 20 cy'umutenyo mutangani omwako wankyo iretere ane Brian Sagini Isena ya mono Brian Sagini usko goche motwe nigo bono abaraiba basubati baganetie gose baganetie abasubati bali bakoligia ebirogo by'oburai ase serikali yense ya Kenya kwegwa obulendi bwa bene niga basubati abo bayakwaneta yiga abwigoro chinga kibekiranete asomo yega bwo chengera emyaka 52 kurugo chakigwa ko morobelio bwa magenderero y'abasubati abwase baboletie serikali nene kwene kyabuna abangina buna abo nkonyora bare obwene bwabo amo nubusibole chinga kibakulijya ebirogo aho ase oburai.
We've just seen what our sister is doing across the border in Tanzania. So really, women are great leaders. It's only that the chance have not been given to them. So I support the idea that women really need support through the political parties, that they should be supported this time to see that we get very many women, 50-50 as we say, as the gender parity says, that we need to be equal. There is no more discrimination against women, and therefore let's go for it. Years ago, and I suggested that the government should give more funds to those political parties that nominate more women to stand for election. Because if they do and support them materially, they can make it. But because of the lack of resources, it is not possible for many women to get into these positions unless the political parties help them. Nansema ya baraikuru ase edini yege Islamu nigo bano bamochiri abakenya bali batari kubwatia machiko abikirene wizara y'obachenu eligotanga oburoire bwa COVID-19 obwarorekanire ko iremeri na gukina ase amatuko abwangoiga baiga barayabo nigo babaganirie abarai bali bakurigia ebirogo bya oburai imense ya Kenya utakora emesangerekano eyuere nchera ya moyo kuirira okomentekana ku buroire bwa COVID-19. Masala haya ya ugonjwa huu unaoendelea corona na hii strain mpya ambayo inaitwa Omicron, tujaribuni sana, kila mmoja amchunge mwenzake. Tangu mwanzo wa janga hili tunaelezana, kila mmoja amchunge mwenzake na hakikishe wewe usiwe sababu ya kueneza haya magonjwa ukamwangamiza mwenzako. Ne bikaro bya bene nigo biraniretwe abo aselitkoligoro abo asejibunge ibere bunge ya Senate neliye nene wanyartwa bakuiranire bikaro byabo asibari gukwanira amangana ao gati yabo obutume kibwe kadi ya NHIF tigatororengana kyamangana arenge asamagacho ya Senate. It was about giving money to counties and then come here and lie to the people of Kenya. And I want the people of Kenya to know that. Tell the people of Kenya, you are not going to get 1 shilling more than you got last year. Meaning, Mr. Speaker, this is Mr. Kibiru's report, Senator Kibiru's report. Mr. Speaker, who speaks on behalf of the president here, what does it say? It says counties' revenue will reduce from the 22% in this financial year. It will go to 17%, Mr. Speaker, of the revenue raised nationally. Mr. Speaker, what's your point of order, this Senator? should really make us. Order, I Senator. wish I was not interrupted on this very important point. It's not an interruption. To consistently and persistently refer to this as a Kibiru report, when in fact it's a report of the Committee of Finance, to which even yours truly here is a member, and is a serious critique of the BPS. It is not a Kibiru report. What am I trying to say? If I don't say anything today, Mr. Speaker. Nara yokura semesa yensa kia buna twanya nyora gochagaiga ase studio baigo mwanchu murigeria uinyure ngari tkuria rero ebunge enene gwetera saba jumbe niyo bagocha gukwanira engana yo gochencha omuswada olio oganetie ebyama ko babiko atananwa omuswada yo nigo igetiwa se bunge ne bunge gekarangeria egeikaro kia bene abwasto gocha kumanya go se bile yo ngochere gwetiwa wosengo chere koyeriwa aya amana yanda mange tumira ne chikoraga isano na ibere igoro nkumanyenga nararia ya agendereire gwateka kaba mona intwe gwika omoelio asumurubulio bwensa kya ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Botambe ekero kondra nigo kondra semesa ya mangana maya na asomoroberi bwensa kikolende rero nigo na chiri kwariga nigo sikogote byutwale Christmas kia amono mwaka omoya oyu orabo mwaka bwo morembe aneka to chikwenda sobo chori bonne nigo tusaba nobe oyu bwo morembe ganda onsiase omwanchu murigiro turigire nigo na kuwishe nigo se na kuganeire Christmas kia
osange na bamino ase andonse asoberete igo twara umusimbwe Christmas omuya buna botambe redariane Brighton Makoli omwancho omorigeri na okwaneri andonse asore chinse chiga nigongo kwaneria Christmas ikia no mwako omuya koruga Ndizi TV engaki ene rito kwatikisere chire chinyinge nigongo gori abaminto gaki manyara kwa abangalivu sana chipara bonega nari tubwate aina yechigali ekindi kitanya kwenda service no chire para abayiburi asemo abeta bese biri bikebiro erise rango bibagango ngora ebibike bigende school ebibike balira mandasi koruga Ndizi TV nigongo baganeria omwako omuya Christmas yekia I wish you all the best. Samaria tangoro ku Petronira mukeira tiangireri bagaria bene ko kuganeria yo murigereria on Ndizi TV omwako omuya bwebisio na ndege buna togaswase Christmas tunyare gosherekea mona baminto kerio bwategeke nyara gusanga no yo mino na ndebe buna togaso omwaka o 2022 no mwaka bwobochori tiga tunyare kurario murembe andonsi astogochia mbia mona sogochora Ndizi TV kobege taseni kiao kia bene Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Joki mtetezi kwa masikitiko tu ya korona dunia ni duara ni kama mboni yetu ya jicho ikitosho ni kilio ilitokea Ulaya Wuhan China ilitokea ughaibuni Sagudizo ilitokea ngambo athari zake tushaziona corona maneno ni ngumu sana walioaminiana washakula kiapo kwa mikono hawatosalimiana waliokaribiana washakula kiapo kama hawatokumbatiana tusimame wa Kenya tuzingatie maadili ya afya osha mikono vaa maski epuka vikao weka social distance tusimame wa Kenya tuzingatie maadili ya afya osha mikono vaa maski epuka vikao weka social distance Commandant Campus SIG Samusa Kakawa na Madam Asnav Principal Director Music APS Band na Utawala Band pamoja tuangamize corona. Samutali salimia Dennis Katiku tukizingatia maadili ya afya uchumi utaboreka Kikomba mpaka Mudhurwa barabara zitafunguliwa tutafly na SR mashule pia yatakuwa sawa na makanisa tutasali na kuomba Mwenyezi Mungu tukizingatia maadili ya afya barabara zitafunguliwa twende Mombasa tule na madafu twende Kisumu tule na tilapia twende Kericho tunywe chai twende Kisii tule matoke twende Kitale salimia Toni twende Sakala kwa mama Hadasa tusimame wa Kenya tuzingatie maadili ya afya osha mikono vaa maski epuka vikao weka social distance tukizingatia mawaidha yote tunayopewa tutalidhibiti lijanga kubwa corona tunawe mikono tuvae maski tuweke umbali wa mita 1.5 ili tuweze kudhibiti ili janga ili tukue na maisha bora afya bora
Wakenya wenzangu, na wasihi tujikinge na ugonjwa wa corona kulingana na maagizo ya Wizara ya Afya. Nayo ni kama vile kunawa mikono, kuvaa barakoa, na wakati tunapotangamana tuweke umbali wa mita 1.5. Asante. Wakenya tuzingatie maadili ya afya, osha mikono, vaa maski, epuka vikao, weka social distance. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne Chisemi chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingi gikero kyomogusi no murobyo bwegekoro kyomogusi oyore ne kirenga ikigo kumanya chimbwe kyomogusi chingencho chinsoni amonoboroso bwomwenyagetinge yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mwaka wategesa mwakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabandi ari nyumba mwanyase ba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino Omuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri nabamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru gichinyiga kirecho chingekero cyomugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cyomugusi twesemye kegusine kyebinto byale na kyebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo bwesabaria yobwonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro yogo chako obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bwebirenko bigoro mwanchi omuri na kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko ria lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo moiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano nibiri nechidegeka 15 chia mugaso imeya Ndizi TV. Obo chenu ni goboro bwengencho mono asubogima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririrwa gaga tokuria na rira tokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha una botambe ngo batabinga eyanje bwanje kira ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV.
kero muntu nabwata omuganoye kurwa iboretwe goikabono korende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu umuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubirioyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwekebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao irio gukorentera emigano yabo kira ritukurie juma chinsa ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro ritukulie jumapili chinsa isano neseto goika chinsa